tere, kallis Eesti rahvas. Ma ei tea, kas te olete märganud, aga meil hakkab aasta vaikselt lõppema. Kõikide nende traditsioonidega, mis meil vana aasta õhtu ja uue aastaga tuleb, siis nagu üks asi, millele ma pole kunagi väga tähelepanu pööranud, kui väga eestlasi kotib horoskoop. Ma ei tea, millegipärast me oleme lihtsalt väga veidralt usklik rahvas. Aga tegelikult, kui ma nagu nii mõtlen selle peale, ma mõistan seda, ma tunnetan seda, ma tunnen, kuidas see astroloogia ja kõik see tähtede seis ja see, kuidas planeedid ennustavad meile, kuidas need kõrgemad jõud ülevalt, see on okei, keda ma ikka lollitan. Mul isiklikult nii pohku sellest, aga ma nägin mingit reporteri saadet sellest. Ma muidu ei saatu üldse uudiseid vaatama. Mul tunneb, ma olen seda varemgi videos öelnud. Ma muidu ei ole väga inimene, kes uudiseid kuulaks või vaataks. Uue aastanumbri saabudes vaatavad inimesed ikka horoskoobi poole, et mida head ja paremat astroloogia meile lubab. Muidu siin saates pole mitte midagi erilist. Välja öeldud ühe väga toreda tädikas. Kui ma noor olin, kui need tulid, siis oli huvitav ja põnev. Mida sa ütlesid? Kui ma noor olin, kui need tulid. Kui nad tulid või? Kui need tulid. Mis asi? Horoskoop sa mõtled või? Kiire Google'i otsing andis mulle, et seda ennustust on kõik juba tehtud. Vabandust. Kiire Google'i otsing andis mulle selle, et seda ennustust on juba tehtud Vana-Kreeka aegadest, kui astroloogia populaarseks sai, kuni siis selleni, et horoskoobi enda mõiste võeti kasutusele 17. sajandil. Ja kui see Ülle siin ütleb, et ta on vanem kui horoskoop, siis see tähendab, et ta on vähemalt 300 aastat vana. Ma ütleks, et ta näeb 300 aastase kohta päris hea välja. Mis amburit iseloomustab? No ikka siuke vabaduse märk ja särts ja tuli ja tuleelement nagu. Seltskondlik inimene. Seltskondlik inimene ja läheb kas või palja jalu, kui on vaja minna peole. Millest ta räägib üldse? Läheb kas või palja jalu, kui on vaja minna peole. Ei no mulle meeldib see suhtumine. Ei no kui ta on juba 300 aastat vana, siis ta on elu näinud inimene. Või no kui ta üldse on inimene. Mu poolest ta võiks olla mingi vampiir või mingi tulnukas ka. Aga nii palju kui ma aru saan, siis pidu ta oskab panna. Kui kellelgi on pinda, siis lihtsalt kas või palja jalu kohale. No mis seal ikka? Ja seekord on siis tegemist kollase seaga. Meil hakkab see aasta. Need on ka ju. Miks need kõik asju nii palju peab olema? Meil on mingid tähtkujud ja loomaastad ja mingid elemendid. Kes see nii keeruliseks selle ajas? Vaadates seda looma, siis saabki juba nagu pildi kätte, et milline see aasta iseloom võiks olla. Ei no sellist loogikat järgides ma kardan, meil küll kõige parem aasta ei tule. Talle meeldib hea toit, hea jook ja hea seltskond. Hea toit, hea jook, hea seltskond. See kõlab nagu pidu. Mulle meeldib Eesti horoskoobi juures see, et nagu vahet pole, mis tähtkuju sa oled või mis aastal sa sündinud oled või mis fucking element sa ka poleks. Kõigile meeldib lihtsalt pidu panna. Sest me oleme eestlased, me oleme peorahvas. Täpselt nagu Üllele. Ma olen ka hamburi tähtkuju, täpselt nagu Ülle siin, aga ma ei ütleks, et tema jutt minu puhul paika peaks. Ei no ärge valesti aru saage, mulle ka rämedalt meeldib pidu panna. Aga enamus oma elust ma küll väga sotsiaalne inimene polnud. Aga pole hullu, selle jaoks me siin täna olemegi. Mul on siin hunnik artikleid ja ennustusi ja küsimustik ja kõike särki-värki. No vaatame, mida toob aasta 2019. Otsime, kus me seda... Näe, siin on hambur, okei, väga hea. Teid ootab ees suurepärane aasta. Ei no, okei, väga hea. Ega mul rohkemat vaja polnudki. Külluse ja õnneplaneet Jupiter liigub hamburi märgis. Kas Jupiter on kuidagi hamburiga seotud? Ma ei taha Jupiter. Miks Jupiter? Girls go to college to get more knowledge. Boys go to Jupiter to get more stupid. Karjääris ootavad teid suurepärased võimalused. Teie töö väärib tunnustust kas aastapreemia või kõrge tiitli näol. Noored haritud hamburid, kes alles seisavad valikute eest, teavad täpselt, millises suunas liikuda ning teevad eesmärgini jõudmiseks asjalikke otsuseid. Ema, ma tahan olla YouTube! Nagu siin on ainult head asjad kirjas. Nagu kõik lihtsalt ainult plussid on välja. Aga see ongi, nad müüvad seda niimoodi. Vaata, Skorpion. Aasta kujuneb küllaltki keerukaks ja probleem. Okei, never mind. Ainult mul on hea aasta. Vaesed Skorpionid. Ma tunnen ka seda. Fucking Delfi või? Me kohtume taas. Hiina astroloogilise kalendri järgi on tulemas see aasta. Muide, Jaapanis arvatakse, et just metssiga on järgmise aasta loom. Aga see ei muuda midagi. Okei, no thanks Delfi, tule nii kasulikud olete ikka. Miks te sellised asjad nagu artiklisse panete, kui te isegi ütlete, et see on täiesti kasutu teadmine? Ma lähen muudan maailma selle teadmisega nüüd. Ma siin horoskoobi ametlikult lehel leidsin mõned küsimustikud, mis peaksid aitama mul mingit tulevikku ennustada või midagi sinna kanti. Ma olen oma sõpradega, siis millest me enamasti räägime? See nii oleneb ju. Kui ma tahan midagi olulist valmis saada, siis ma olen selline suht ajameelne, aga samas mitte liiga ajameelne. Milline on minu elu filosoofia?
Go big or go home. Booyah! Ei no ma lega ütleks, et see on üks mu elu motodest. See on kõik või? Kas sa tahad öelda, et selle küsimustikul on 3 küsimust või? Sa ei saa ennustada selliseid asju 3 küsimuse põhjal. Mida see ennustas siis mulle vähemalt? Et ma tean, mida ma tulevikus teha tahan. Vau, lihtsalt vau. Siin on veel üks küsimus. Siin on tervelt üks küsimus. Ma tahan teada, kes selle taga on. Kes oli see loll, kes selle tegi? Nii kuni keegi Delfist üle. Nii, vasta mulle jah või ei, et kas sulle meeldib kartulisalat? Ei, mitte väga. Okei, ja ma sellest on järeldada, et sul järgmine aasta tuleb suht nagu finantsiliselt päris kulukas, nii et ma soovitan sul leida enda kõrvaltöö selleks, et endale see üles elatada. Ei no ausalt öeldes, seda horoskoopi lugeda, see on väga lõbus. Kuigi nad nagu kirjutavad küll nagu piisavalt üldiselt, et nad midagi ikka täppi saaks. Isegi mul pani see kuskil siin mõtlema, et nagu äkki nad teavad, mis nad teevad. Aga eks see on iga inimese enda asi. Mu poolest uskuge, mida tahate, ma lähen nüüd Üllega pidu panema. Olen valgiskiir, mind kätte ei saa, ümber päiksetiir, kus küll oled sa, eles silmapiir, siin jätta ei saa, teid ma kaasa viin ja hüvasti.